Sayani Tuhata selamat hari Minggu ma dihita saluhutna sadarion di parminggota pukul 10 sadawit patu paun ni huriata do majakon situa nagabe parhalado di huriata torop nasida sia halak dumutusi di patupa huriata do acara prosesi udutusi ma alana yang masuk ma rombongan padita dohot parhalado dohot calon situa nana yang ditabalhon gabe situa jong mahita saluhutna diinganat tabi saluhutna. Selamat hari Minggu madihita adorang so tapuka parminggota martang yang nahoho mahita sangobas di nganat tabe. Tapuka ma parminggota mari de mahita sian buku ede nomor tulu ayat sada sahatu ayat tulu.
marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni tuddi parbadia, na tumapalangi doho tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhan Jehova, jowon nama au jala alusak kuma ibana. Say dong anakku do ibana juppa hagugotan, paloku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Say pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangodingan ni natumibuli, jala namian di linggoman ni pargogo naso hatu dosan namadok tu Jehova. Haporusaku jala partano batuaku, debataku, marhaporusat tu hodo au. Haleluya. Martagiang mahita. Ale amanami para si rohana sumurung debatani hatuaon nami. Huingot hami do diaka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sude na tinaon nai. Patadahom matuhami dosa nami, asa diar sakor rohanami. Asa hupapomi hami hisap-hisap doho sakak-sakak ni rohanami, jala asa upasaut hami lomoni rohani namanubus hami, asa martua hami marhite siani rodi saleleng-lelengna, say patu pamai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Mari dimahita. Tangiho kamu ma patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon, patik palimahon. Iko pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanileho ni Jehova debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiyahon, unak ko olom makatidakkon hata nasotutu maraloho dong ajolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Mari dimahita.
tatopoti madosat tanagudangi tuado pani debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Say sungguli maroha nami. Asa muba roha doho pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Sato kiddo hutadik koko. Alai papupungo kumaho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabuniho bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiyakku ho ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Amin. Tajahama hata ni debata turpuk epistel diari Minggu sadarion imana tarsurat di sada Petrus bidutolu mamukama sian ayat 10 sahatu ayat 22 tajahama marsika sorin. Aidoho do Kristus mate sahali alani akka dosa natigori humokop akka pargeduk asa ditogihon hita tu debata natarbunuh do ia dagingna alai dipangulu do anggoto dina. Akka naso mangoloi na jolo di namay-maima labas ni roha ni debata uju diaka arini sinoak di na pinaulina parau nagabi haluan ni nawotiki ima nawalu halak marhite-hite aiki di siamun ni debatado ibana dong laho tu banua gijang gabe maruduk do tu ibana akka suru-suruan akka gonggoman doho akka hagugoon ido sahakna martua do akka natumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin.
Ahatidak ko mahaporsiaw tay, songon na hinatidak ko nidongata sa haporsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumopalangi doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siatur di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matay tarpazal do ibana di hao pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jehovah, amanai parbubo na suhatu dosani, isi may bana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea itu di perbadia, jalarong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho di hasisan di dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu sogok daging ni halak nang mate, doho di hamuluan na rasul-rasulah. Amin. Tabi gima titing na masa di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Minggu Info Kafit 21 Februari 2021. Topik Padan dohot huaso ni debata. Tikting parjolo. Tikting parbagason. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pardongan saripion mapangoli Leoshan Nasardo Domingus Manurung, anak ni amata insinyur Oloan Poltak Manurung Nahinan, tubuh ni inata Dr. Anda Indriati Pinondang Boru Siregar, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Alamat Jalan Perjuangan RT 013 RW 005 Sektor Kampung Baru. Dohot Orwana Desi Devianta Boru Naibaho, Boru ni Amata Loide Manson Naibaho, tubuh ni Inata Rosdiana Boru Simbolun, ruas ni HKBP Perumnas Simalingkar Resort Simalingkar. Alamat Jalan Nilam 7 nomor 21 Simalingkar Medan. Pamasu-masuon hari Jumat 26 Februari 2021 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pukul sia wib. Paduahon Tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pardongan saripion ma Franky Simamora ST Esmat MN, anak ni amata Jamiandar Simamora Purba DFM SPD MPD, tubuh ni inata Alida Nurbeti Boru Siregar BA, ruas ni HKBP Resort Simalingkar. Alamat Jalan Jahe Raya nomor 56 Simalingkar Medan. Dohot Orwana Dr. Melisa Putri Megistra Boru Napitupulu, Boru ni amata Dr. Insinyur Mukhtar Napitupulu MSc MIHT, tubuh ni inata Dr. Randa Marintan Berliana Boru Hutapea, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo.
Alamat Jalan Aster Tolu Blok B Sada nomor 16 Perum Taman Bougainville Estate Sektor Jati Bening. Pamasu-masuhon Jumat 26 Februari 2020 sada di Gereja HKBP Resort Sudirman, Medan. Patoluhon Almanak Dohot Kalender HKBP 2020 sada. Pinangido ma turuas ni HKBP stoyo nasodapot Almanak Dohot Kalender HKBP tahun 2020 sada asa di Jaloma tu situa sektor nabe khusus ruas sektor perserahan asa di Jaloma di kantor gereja Sian Sekretariat Huria. Paupaton ruas natamba di Jalo gabe ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Todo Kiki Firdaus Sihombing Inatai Jane Marisi Rapmeria Boru Sinaga daftar ulang. Alamat Jalan Mandala 5 nomor 8 RT 007 RW 002 Komplek DKI Sektor Mayasari. Rio Demos Lambok Mangasi Tua Tambunan Inatai Debi Agdes Boru Nainggolan daftar ulang. Alamat Jalan Pancawarga Opat nomor 4 RT 008 RW 004 Sektor Penas. Anggiat Martua Lumban Batu Inatai Chandra Dewi Sartika Boru Pardosi Rosian HKBP Resort Parsoburan Distrik Opat Toba. Alamat Jalan Bali Raya nomor 34 Cipinang Melayu Sektor Cipinang Bali. Maretua Sarumpait Inatai Realita Boru Sinaga Dohot 2 Dakdanak Rosian HKBP Poriaha Julu Distrik Sia Sibolga. Alamat Jalan Raya Bogor Gang Olahraga Sada nomor 80K RT 008 RW 015 Sektor Condet. Palimahon ruas Napida mulai sadarion Minggu 20 sada Februari 2020 sada Pidda Huria Keluarga Christian Sebastian Silitonga Inatai Esnida Emeldina Boru Lumbanggaul Dohot 2 Dakdanak. Pidda Huria tu HKBP Resort Setia Mekar Distrik Sapulusia Bekasi. Panopon Panabalon Situa Hombar Tikting Minggu Nasalpu Sadarion Minggu 20 sada Februari 2020 sada di Parmingguon pukul 10 sada Patupaon ni Huriata do Panabalon Manang Majakkon Sian Siahalak Calo Situa Gabi Situa di Gereja HKBP Sutoyo. Ima sada calon situa Hatua Tinagam Pangihutan Sialagan. 2. Calon situa Joni Sianipar. 3. Calon situa Luther Pargaulan Munte. Paupaton calon situa Marlini Boru Silalahi. 5. Calon situa Ridwan Gultum. 6. Calon situa Tiarasi Boru Saragi. 7. Calon situa Sutrisno Negara Sianturi. 8. Calon situa Sahab Simanjuntak. Sia
Calo situa rumondang Iriani Boru Sitorus. Patupawan ni Huriama Panabalion dohot pajakonon ni di Minggu pukul 10 sada WIB. Sude ruas dohot parhalado pasahaton selama bertugas dohot melayani di HKBP Sutoyo. Tuhan memberkati. Papituhon pertangyangan sektor. Hari Kamis 25 Februari 2021 Patupaon ni Huriata do pertangyangan sektor secara live streaming maringanan di gereja masuk pukul 10 sia 30. Nama ngasututon pertangyangan ni sektor Kampung Baru. Tikting cetak dohot tikting jahaon ma undangan tu ruas sektor Kampung Baru asaro tu gereja mandohoti pertangyangan ni. Pawaluhon pertemuan pengurus ketua kategorial dan paduan suara. Sesuai hasil pertemuan pengurus kategorial dan panduan suara HKBP Sutoyo mulai bulan Maret 2021 asa dipatupa aka paduan suara pertangyangan bulanan. Hombar tu partikian nang ditotuhon gunuk padua suara jala dilapor ma tu sekretariat gereja. Pasiahon pertemuan pelajar sidi reguler dan orang tua. Andorang somarsiajar pelajar sidi reguler hari Sabtu 27 Februari 2021 pukul 15 WIB. Patupaon ni Huriata do pertemuan pelajar sidi reguler orang tua doho pandita. Pasapuluhon pelajar sidi khusus. Pelajar sidi khusus mulai marsiajar Minggu 28 Februari 2021 pukul 10 WIB maringanan di kantor lantai 2. Pinangido tu sude pelajar sidi khusus asaro hombar tu partikian naung ditotuhon. 10 sada ibadah live streaming. Parmingguan live streaming HKBP Sutoyo holan 2 hari parmingguan nama disiarhon melalui channel YouTube HKBP Sutoyo Jala Boy Taihuton Sian Bagas Tabe Ima ibadah pukul 10 sada WIB berbahasa Batak dan pukul 15 WIB berbahasa Indonesia. Pasapuluduahon kebaktian online. Pinangido tu akar ruas na dibagasan proses rapid test manang swab asa mandohoti kebaktian minggu melalui online manang channel YouTube HKBP Sutoyo. Pasapulu toluhon barita habok niroha nunga jumolo marujungolu anggiat marudut siregar Jumat 10 sia Februari 2021 tutup umur 60 sada tahun inabaluhon ni inata Rosmawati Boru Simatupang. Alamat Jalan Pancawarga Opat nomor RT 012 RW 004 Sektor Penas. Tuhatta ma namangapuli sude keluarga na tini ditinggalhon. 14 Surat Sijahahon Sian Distrik. Dung sikpul tiktingon jahalma surat Sian Preses Distrik Walu DKI Jakarta Raya. 15 sumbangan di jalodo sumbangan bunga altar sian sia halak calo situa siala manjalo panabalion pajakonon situa nasida
Minggu Sadarion 21 Februari 2021. Di pasu-pasu tuhatama nasida na pasahat sumbangani. Surat Sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya nomor 080 garing D8 DKI garing 2 2021 Jakarta 19 Februari 2021. Kepada yang terhormat Bapak Ibu pimpinan jemaat dengan pendeta resort HKBP Distrik DKI Jakarta di tempat. Salam dalam kasih Yesus Kristus, Raja Gereja. Menindaklanjuti hasil Sinode Distrik tanggal 10 Februari 2021 tentang penggalangan dana membantu dana pensiun HKBP dan Distrik 8 DKI, kita akan mengadakan acara live streaming bertajuk Gema Nada Peduli Pelayanan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dan dana pensiun HKBP bersama artis-artis silangit yang akan dilaksanakan hari tanggal Kamis 25 Februari 2021 jam 18 WIB. Tempat Sopo Bolon, Sopo Marpikir HKBP. Untuk itu kami mohon agar semua gereja mewartakan pada acara Minggu 21 Februari 2021. Selanjutnya setiap resort kami harapkan dapat mengutus 2-3 orang untuk mengikuti acara tersebut dan selebihnya mengikuti secara live. Demikianlah hal ini kami sampaikan. Besar harapan kami kita mendoakan dan mendukung acara tersebut. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Teriling salam dan doa HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tertanda tangan Pendeta Bernard Manik MTH. Tembusan 1 anggota MPSD 2 Pertinggal. Laho pasikopon tiktingion boy mata jaha di acara cetak songon imasahat nitikting di Minggu Sadarion. Mari demahita laos tapasaha ma piliata sadaa do sadabe.
Damini dibatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, taparwahom ma selain na adong dijuluta, manang tabuka mabibilta, hatan di bata nagabi jamita dihita di bagasan Minggu Sadarion, iman atar surat sian sada Musa bidusia ayat 8 sahat rodi ayat 10 pitu, sada Musa sia ayat 8 sahat rodi ayat 10 pitu, hujahau matuhita ganup tapaitiut ma di bagasan rohat tabi. Pada diribata tujol mai dohot tadana halibutongan. Bumi ninna dibata ma madok sinowak dohot tu anakna akan arap dohot ibana buti mai. Idama angguau pahotok kuma padaku tuhamu rodi tarsong berapa? Ulahi mamuse idama angguau pahotok kuma padaku tuhamu rodi pinuparmuna sugut dohot tunasa na marhosa na mangulu akan arap dohot hamu akapidong pinahan dohot nasa binatang ni tanoon akan arap dohot hamu sian luhut akka naruar sian parao rodi sudi pahapahanan ni tanoon. Pahotok kuma padaku dot hamu, babua naso jadi be ripasonon ni aik nasumar nasa namar daging. Huhut babua naso masa be aik nasumari mangaripason tanoon. Dungi nina de batama, omma tadda ni padan nahubaheni tu hamu, dohot tunasa na marhosa na mangulu akan arap dohot hamu rodi saliling-liling na halibutong aki na hubehani di obun imatadani padaku dohot tanoon oppe moluhu paro obun tu tanoon say tarida ma halibutong ani di obun. Jadi ingotokuma pada nahubaheni tu hamu dohot tu nasa na marhosa na mangulu rodi sudi na merdaging babua noso pamasakku be aik nasumari mangaripason nasa na merdaging say bahenok kudu halibutongani tu obun asa hubering ibana marningot padan saliling-liling na binahen ni debata tu nasa na marhosa na mangulu tunasa na mardaging na ditanoon. Dungi ninna debatama tu sinowak. Omma tadani padan nahubahot tunasa na mardaging na ditanoon. Ido sahatna. Huriani Kristus ina hinaholongan mulutabigi barita taringot ti sinowak ingom mahita barita aik nasumar air bah. Jaladang apala hal na baru be dihita barita taringot tu aik nasumaron. Hira sudido halak Kristen natardok Kristen mulai siadat danak saha tu nama tua diboto do
berita taringo tuaik na sumaron. Gabi turi-turiat doi dihita nuaing. Ala memang mulai siadat danak iba tiki sekolah minggu tiki edet tarupaning tanganku ada 2, 5, lapatan nak di tiki hadadana kotai sudah diperdengarkan cerita tentang air bah, cerita tentang bagaimana Debata menyelamatkan si Noak, cerita bagaimana Debata menuru si Noak laho pature parau nebelga dang di pantai alai tarduluk-duluk ma hati hai. Jalamolo tajaha disada Musa onom mulai sian ayat sada menarik do ido si bociri ni molo tasukun waing buasa adong aik nasumar, buasa adong air bah. Mengapa Tuhan mendatangkan air bah ke dunia ini? Di budu tajahat takasna disada Musa bidu onomi. Ale mula Musa satokin hita hutaringoti majuru paning. Buasa di paro Debata aik nasumari. Di bidu onom ayat 5 didok. Alai dung di ida jahuba nunga lamdeak hajahaton ni jolma di tanoon jala sainajat nama sudi tubu-tubu do pikiran ni rohana sida ganub are adong tulu kata nagawi penekanan ima hata lamdeak molo di hata batak lamdeak nunga mangibuk bukbe nunga menyeluruh ngasange ninna hira sudiru julma mangulahoni tidak ada yang tidak melakukan itu. Nunga lamdeak ragam banyak dosa yang telah dilakukan jolmai. Nabaduahon sainajat do tubuh-tubuh na tubuh di pikiran ni jolmai selalu memikirkan yang jahat, selalu memikirkan bagaimana Tuhan marah, selalu memikirkan ketersinggungan orang lain, selalu mengganggu ketenangan orang lain. Ganup ari nabaduluhon setiap hari, setiap waktu. Molosianita bereng hirana swadong be dipikiri jolmai laho mardinggan. Itu konteks manang cerita ni ayat 5 nakin. Di ayat onom di bidu onomi didok jadi disolsoli jahubama rohana ala tinopanai jolma di tanoon jala lungun rohana. Hamuna manami nanami totu atar holang dosia pikirata taringot tu padohan nahujaha di ayat onomi. Nama dok jadi disolsoli jahubama rohana ala tinopanai jolma di tanoon jala lungun rohana. Ahado dipikiratta molo lungun rohatta manginang datar hirim do warni tarsongon hita majo songon natoras tapagudang-gudang yana kottai tatangnyakon berusaha hita laho pasikulahon songon edeni habataki hugogo bemasari arian las nang botari laho pasikulahon geleki maradu soboi digati bajuna gadup hari Natal da somaldo molo hari Natal baju baru di diatat doi laho pasikulahon gelengna dia ma dipikiri bana narikot di ngulu ni anak konna HP dung hase ya geleng nai paula soritadda natorasna gariada maila marnatorasson natoras nai lungun marohani akan natoras si songoni molu balik musahita tu cerita ni si maling kundang manang si Mardan ngajarang beta begini waingi cerita-cerita nasing nama
lungun rohani Jahuba, jala disolsoli rohana. Hudok dakin at terjarang dohita memikiri kalimat nasasadaon. Seolah-olah Tuhan yang maha besar, yang maha kasih, yang maha baik itu dakya lungun rohana, dakya manolsoli bana. HP di hata ni di bata di bidu onom ayat onom heado HP. Jangan-jangan sampai sekarang juga debata mamering jolmai lungun rohana. Gabi sudido mangai, dang holan jolmai na mangai, ale dohot do suasuanan, dohot do pahapahanan, sudi matahe mangai, alani hajahaton ni jolmai, alani lungun rohani di bata, alani na di sol-soli Jahuba, mamering jolmai, alai, mulahulak do rohani di bata. Terus mulahulak, dia terus memaklumi, na tape ikon paroon na aik nasumar. Hamun namanami na nami, dung diida na masay, disakape di batama lau paulihon portibion, marhiti sinowak. Ini uniknya cerita ini. Molo dipikiri, sian gudang jolma, buasa holan sinowak, buasa holan sinowak tertuju mata ni debata di portibion. Di bering debata sinowak asi marohana. Ternyata saya di pelua debata do HP halak na burju martuhan. Ragam dalam ni debata, cara ni debata. Lau paluahon jol mana ni asianna, itu harus kita ingat. Dang parsirohot jolma na burju mangai sasitong na. Ima cara berpikir, cara sikap, cara tindak ni di bata. Tu jolma na tinopanay. Dung diida na masay mulak marohana muse. Aledang mong kibe mulak be. Ikon adong man yan hidi-hidi manang sahalak, manang seseorang naboy paulihon sa luhut na. Ido diturupuk tao na manginang marpadan madebata tu sinowak. Alapasidoho do hape sinowak menjadi berdampak tu ibana. Hona do ibana di aik nasumari. Alai dang songon halak na asing jolma na asing marmatean. Badan janji nang pe diterjemahkan di hata padani tu hata janji di hata Indonesia ale sasitong na ubagas do lapatan ni hata badan sian hata janji na tape itu terjemahan na rupaning amanginang. Ala badan dang holak katai, dang verbal ibana. Berjanji, molo janji, oke ya janji ya. Janji ya. Hata padan marhiti turupuk tahun mangihut do tadda di bayat debata. Dia matadana namar padat debata naso paroon nabe aik nasumar. Nasori pasoron nabe portibion. Adong tadana. Ido makana molo merjaji hita manang marpadan ikodadong man yang tadana teh. Ahama tadana rupaning. Ido makana di HKBP distrik DKI Yon molo marpadan jolma marpadan ikat janji ya. Adong do tadana kan cicin. Jala adong do halak dang puas. Dibuka muse dipasang muse di tiki pamasu-masuon asa songon na tabu berengon ni jolma habe sasitong na itu tanda na tapi halak mengsakralkan adong do halak mensakralkan cicini angguau tang pola sakral hu anggap cicini airo hakku do naneng marasohotan au do marpadat do di bata so pola martadda pe bui do habe gudang ni cicina teh
Paula ciciki dah itu, Paula ciciki dah itu, kuteken namai dah itu, sukarela ini nak. Gudang do halak ragam di ban ala ikon tabering do songodio di mata marpadan marhitit tada. Adong sesuatu sikap bahwa marhitit tadai molo diberengi ingoton nama. Dang be ulah honokku na songoni. Ada komitmen di si. Ada komitmen yang begitu kuat dan mengikat. Itu makana agak hobardo turpuk tahun da masa noengon teh bajir. Ya, itu makana ruas tapi gudang na bajir, huna bajir. Binereng di Facebook, di telepon manang na piga. Jala di gereja HKBP adong tolu na huna bajir. Gabi subuh na sida mar minggu. HKBP Kebun Jeruk, HKBP Mampang Prabatan, HKBP MT Haryono tetanggata banjir. Molo dipikir-pikir amanginang molo tapahobar tutur puktaun tu nama sana taurupi so banjir di mana-mana waro menghubungkan non rupaning. Hape di bata marpadan naso jadi bi paron aik nasumar. Alai dang aik nasumar sasitong na banjiron. Dah berbeda doi. Air bah dengan banjir. Adong molo masa banjir na perjulu suku-suku maju di hita buasa banjir. Ya, pola adong naman dokon seharusnya air itu harus masuk ke tanah. HP nuai nggak masuk betu jebu. Itu dah. Bah fakta doi. Air harus masuk ke tanah. Bah, naruhaku penian. Alai cukup do tanoi tarsongon hita na manginum air kidi. Boy do hita manginum air sadari tulu liter. Alai itu mungkin 3 liter po terus masuk. Bahulu nama pingsan jol maidah. Banjir, kenapa banjir? Itu rikut serius hita manukun. Apa penyebab banjir? Ada apa dengan kita saat ini manginang? Nunga delehot debata pikiran di hita. Bahkan bisuk nunga delehot debata tu hita. Di palos debata do hita mangalului parbinotuan, majalahi parbinotuan. Asa malo jala bisuk jolmai. Alai kadang dang tapakke parbinotuan manang habis tarani laho menyelesaikan masalah. Nah saya toktong mula hulak di hita. Udok matuhamu. Dak kitara napat mabah nasalai. Alai maingon aduk mangunai do itu hita. Mangunai do sipata pangalahui tu hita. Alai dang holat tu hita do tu halak na asing do tu humaliang. Di bahani tapi ring majo atik nalani pangalahot tado bajiron. Kesalahat tarupaning. Ya. Sudi marsapu-sapu, marlapu-lapu ninna. Sudi mangunai, mangai. Mungkin segelintir orang yang melakukan ini. Alai kadang hita dunga di lo debata parminutuan kita tidak mampu menyelesaikan masalah. Jala mungkin kesalahan pasti ada. Mulu binereng nuaing amanginang kali bodar do dihalakan di hitan. Dangadong be bodari na yesian sampah. Na gudangan sampah. Dan hita mungkin mabaini. Alaihi norhoni akadongata na mabaini gabe mangonai ma di hita. Mulu binereng do hea do hubereng YouTube di Jepang. Ya, ala dakya do betu Jepang au. Si toho dakya do betu Jepang. Itu. Mulu binereng do bodar na met neyasan ne. Barku kamu madokoni pia agak goyang do ulu kurupaning. Neyasan. Ya, hea do helani amang si galingging di Jepang. Adong ikan ne kemas. Molohi tadang tarhona adong ikan di bodar. Gari di kolam ni hala pe mago do ate. Ima. Ias aek na adong ikan na jala ikan koido ikan mas na berwarna-warnai. Ya. Asugari halak bata kinga di bayan itu pangupabayon rupaning. Iya. Begek lancar semua. Lancar.
Mungkin kita tidak sadar mengalami kesalahan yang dilakukan oleh sebagian kecil manusia bisa berdampak buruk bagi banyak orang. Ale buasa halakan bui ias. Anggu hita dong do kalita na ias. Hei boro-boro. Nagurangan sampah rupaning. Jala sampah nape sampah na kijam-kijam itu plastik. Baru sudima. Apalagi nueng sampah tambah sampah masker. Masker tahun sunabuyo no patarion. Inna opat jom. Nang pesipata 10 jom tapake rupaning. Hamu nama nami muluta adopi de nama saon taingot ma sai di debatado dalan na asasonang jolmai. Jadi masuk tu bajirun ya mungkin supaya kita berpikir ulang kembali. Ya, mampu kita mengingatkan jangan buang sampah. Setabi hiadu hubereng di Jakarta hala kebetulan merdelek kami rupaning hubereng ma dakutadda alai siar boina dang halak bataki. Malu halak batak kan ganteng-ganteng do kan? Begak-begak rupaning. Nah tapi marsuhi-suhi hotik rupaning. Ale molo daung bulat do bohina rupaning. Turma ibana di jembatani di bolok kemarung tulu karung rai sampah. Las do karung nai. Neng memberontak iba macet nanu dalan. Bisa saja karena kesalahan manusia bajiron. Alai neng didok di siamu nama nami molotung pe nama saon ragam persoalan natarubi di nguluta. Ala taingok mak buasa sinowak melua. Buasa sinowak dang parsidohot bagian ni namatei. Korban aik nasumari buasa debata paluan sinowak. Namatei mungkin tadok madeu rohana sia debata ale sinowak dang. Dungi asi marohani Jehovah tu sinowak. Kemudian Kristus ambil hikmahnya dan fokus pada debata. Dak kia debata majeho jolma. Dak. Jolma itu kadang majeho dirina. Karena perbuatannya merusak segala sesuatu. Termasuk masalah bajiriton rupaning. Fokus mahita tu baga-bagana. Fokus tu baga-bagana. Molo di paro debata ape persoalan di bagasan goluta fokus kepada berkat Tuhan. Molo di belo debata ape mungkin sesuatu yang memben porsuk hita songona tarsurat di epistel nakin fokus kepada kuasa dan padan di debata. Fokus mahita tusi. Jangan katakan ini karena saya tapi fokus kepada berkat Tuhan. Bisa saja yang kita alami ini dampak dari perbuatan orang lain, tetapi jangan menyalahkan siapapun. Ale fokus mahita. Tu padan dot wasone debata. Ainunga merpadan debata. Jala debata do namar huaso pahosikon namasai ikon pos dorohatta disi. Molonunga di pabotohon tu hita padanna tu sinowak. Nah tu hita doi. Atau fokus kepadan. Hata batak madokon tugu urak ni bulu, tuguan urak ni padang, tugu ni dok ni uhum, tuguan ni nok di badan. Hea do hita marpadan tu di batak, hea. Tiki makate dekon hapor syok kita. Tiki martupul, do tarpasu-pasu, olo. Jala unang lupa hita di padane. Unang lupa hita asa unang gabi siose pada kita manginang di Portibion. Lasongoni manang di hamu manginang na siya halak calon situa. Marpada mahamu dok di batasa darion. Nagabi parhalado na hamu. Ingot hamu padani. Mungkin orang lain lupa dengan padan itu. Ale di batasa ingot do padan di jolmai. Saya ingot di batado padani. Jala gabi situa mahamu mulai sadarion. Ingot hamu pada muna, naneng jaho muna, naneng botol namu, naneng jalo muna sadarion. Lerling ngahurang lubi adong na lubi 2 tahun, adong na hampir 2 tahun, 2 tahun. Sasitong na lerlingon bukan tatap muka,
Bukan. Tapi belajar. Belajar nama tatap mukai hola nama ngurupi dui. Learning itu nian dio hatura tema dokon na lumabak na 1 tahun. 1 tahun. Tapi cukupkah kita belajar 1 tahun untuk menjalani bertahun-tahun hidup kita sebagai pertohonan? Tidak. Learning itu bukan tatap muka saja. Tatap muka sudah selesai. Alai ganub tokin, ganub ari, marsiajar mahamu. Moloro losok ni rohai, marsiajar mahamu. Moloro songon na asing pakilalamu, marsiajar mahamu muse. Marsiajar dirita. Tarsongon hita setabi dia kena marsikola, naung sarjana maaf majo. Molonga di wisuda, dang riko behita majaha. Majaha. Molonga karejo hita dang riko behita marsiajar. Jadi belajar terus dan sampai selesai, sampai mati. Jala ngadi jalo hamu baju tohonan, baju parhubas. Ingot hamu baju parhubas. Omma tadda nong majalo tohona kamu. Di lehon huria tu hamu baju parhubas. Molo diberi kamu bajui. Ingot hamu marhubas. Hubas mahamu dihuriai. Hata tohonan sederhana songon nahya hudokon. Toho sian hata toho doan situa, toho doan padita, toho doan ruas di huria, toho doan ama, toho doan ina, toho doan halak Kristen, toho secara universal, secara umum partohona dohita. Jala tohona ni pajowodid, pajoni di batado itu hita. Di jauh hamu bukan untuk melakukan sesuka kita. Alai di jauh hamu laho melayani, laho marhubas, bertanggung jawab tu nama ngalehon tohonani ima debata dang padita harahap, dang padita sutoyo debatado nama ngalehon tohonani tu hamu laho mengurupi ulau ni debata marhubas di huriana atong jalo muna manon tohonani jala dongan ni padita do hamu bukan alo ni padita molo tungpe adong perbedaan ni situ ado padita mari diselesaikan dengan baik bui do maralo anggu ungginggi do dang denggani ikon adong do sawotik perdebatan adong sawotik perbedaan tabuma namad huriai alai ingot tamu tujuan yang baik akan selalu dibarengi dengan cara yang baik. Berwawasan situa mahamu. Berwawasan partohonan mahamu. Molo parhalado ma nang pikiran na. Jala molo parhalado ma nang hatana. Asa marsangap debata marhiti pakubasumuna. Hudok matuhamu. Ikon sahat dohamu tuna pensiun nate. Ulun namut dong songona asing-asing diberi kamu ado padoh di perdidon rohana. So dimulai do nggak pensiunin na. Dah. Ikon beri kamu adong do di sona mang marbun. Karena pensiun amang tabunan. Beri kamu na sida minar-minar buhina. Las rohana sida pensiun. Atong ikon songona sida do hita. Jalo hamu pangurupion di bata. Ikon sapena pensiun now. Oh satu lagi ibu laluyan itu pensiun. Ibu laluyan makin pensiun dia makin putih orangnya kan begitu. Berarti diberkati toh. Iya. Oleh karena itu iko sahat tena pensiun. Sahat ula tohonami. Martanya mahita. Tuhan di bata mulai tema di pasat rohanami Allah ditaringoti ho badan mutu hamid. Halibutongan batuduhon pada mi laos paingotok kami naso di patu pahobe ay nasumar laho mangarasipon portibion laho mangaripason hami jolma pos marohana mi di situhan naptepe di bagasan partikianon torop ruas ni huriam nang dongan nami nadong di sekitar Jabodetabekon gudang aguan arta
sehingga bagas nasida nang aka ugasan na alani masa banjir di partikian na parpudianon. Ruas ni huriape Tuhan, adong do na mengalami kebanjiran. Pola sotarben nasida be, ro tu bagas joromon, lau marsaur dot ho. Tuhan di bata, pargugui ma. Akadongan nami, namangaya inorhoni ay magudangi. Margugu manasida Tuhan. Jala makiri manasida, lehonom mulas ni roha dinasida. Sikka ni arsak ni roha, dinaro ay magudang, manigay bagas nasida nang ugasan nasidai. Papos roha nasida Tuhan. Marhuaso doho, pahosikon na masay. Mula tema Tuhan, alabuy hamirap dohot dongan nami di son. Siya halak aka ama nami na nami calon situa. Di bagasan sadarion, neng jalon nasida ba, tohonani siya ko. Parhitia mudu hami Tuhan. Atong pasu-pasu manasida, nanang majalo tohonani. Asa gabi situa na burju nasida Tuhan. Situa na ringgas, lahu makubasi huriam. Situa na mangalihon roha tiki nang salu na tehe. Lau mamikiri akan nadinggan di tonga-tonga ni huriam. Buhima rap hami dot akka parhaladom na asing. Lau padibunimuton laho padinggaton do patadahon harajomu marhiti huriam di pakubasyon nami. Las maroha sida majalo tohonani. Asa margugo na sida Tuhan patupahoni. Pasu-pasu sudi ruas ni huriam. Namek nama gudang satu nama tua. Dia kana marsahit alani COVID dot akalan na asing sahit naragami Tuhan. Homa nama jama pamatangna. Pasu-pasu akaulon nami bi asa marhiti di pasu-pasu akaulon nami roma kapangabahan gabi ngulu-ngulu may Tuhan dihami lahu membutuhi aka kecukupan manang kebutuhan nami. Pasu-pasu ma akayanako na pinalomay homi. Pasu-pasu ma sudi akan tua-tua, sudi akan holongi hami di dia pinasida maringanan. Atong sa di homa hami, ramoti hami Tuhan, pargugui hami patupahon asin roham. Mangasahon Kristus Yesus, jalo matang nami. Amin. Mari mahita laos tapasahat mapiliata. Oh
Nuaing sahat mahita tu acara manja konstitua di Huriata Hagabi Besitoyo taparadi marohata marede mahita sia nomor 723 ayat 1 ayat 2. Hamu ale akadongan nasa hurion, dida hamudo nuaing dongata na jongjong dison, na itapilit bahen situa di tonga-tongata. Naing pangidun nasida ma pasu-pasu sian tuhatai, asa margugu nasida mangulahon ulaw nasida. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaw ni situa. Nabajulu pamulan Huria nasida mamata-matahon dongan akan napinasarap nasida dohot mangarangoki parang nasida ngolo di nasida na urang ture parangi marangisi ikon pisang nasida manang pawo nasida tugur dohot patita asa di pature. Nabaguahon magagas dongan atau parmingguon dohot manakasi alana ubahin kasoro nabatuluhon mas gas anak buah sikol asa odok roh Nabawaton manikir akan nama sahih jalan rehon dari kontunasida dohong nasa natar patu basa alain narobikot pasingonton hata di debata tunasida doho tumiang kokosa dapat dimau mangakuli akan masak patu rehon akan adangol doho nabogos. Pawakon mangakuli akasi pilibig akaparugamo na asi do akan nalili asa dogot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Jal na babituhon mangrupi paturehon akaguguan dogot ulaw na rikot tuharajaw ni Dewata. Onpek alanang bujalohani tohonanon sian mangasina dihani dan manalujahani dan mangalehon pertuhan hani di agia ahape asa unang
ay marasama perdo paralelo na tubo dalam sebelum na sama perni paralelo na Tuhan tikoran. Saya Timoteus, saya ayat 10 Mauriate udok di nama Tuhan am ima Kristus Yesus Tuhan ai dia tunggu aposan ubahin na dibagal kitau gabi pataran alai unang masoni anggo dihamu na sumangat malihamu gabi somon na poso jalan namang ulahon jalan namang ulugon suman matu pamuli ay isedo na sumangat na hundul marsipanganon manang namarhubasi dan nahunduli alay dito katumamuna do ang duaw somon parhubas siya Lukas 22 ayat 27. Naung gabi parhala menilo aku kompar tu orang yang dibata nabi nasahat na tuah ima nang gohin atau dibata nang dihamu kalau sesada berimas. Saibu mata-mata hodo akabar wujud dibuat di bahe tumakku sabutuna manang ise namang yuk darah berdaulat ikon ibadah wakala ruku pasalmen 100 ayat ono. Puji mai Yehova kamu hari akaran istrina kamu akaran haradona akan pasal meniro karana pasal 100 ayat 21. Dirajumi jomai mahami parhaluli Kristus jala juara bagasnya kahumiun di mata sada Korintus 4 ayat 1. Sudi naik sian debata ai ibadah do panjang tohida kuliina marite Kristus jalan di hodot tuhami tohoran paktian naik 2 Korintus 5 ayat 10. Gabi pasarap hamu debata ye tahu hamu cupang di laut parkubason arani pangoroyon leo hamuna lao maka tidak kon barita naudi nasian Kristus dohot arana buas pangatur hamuna dinasida dohot bidongan salutna 2 Korintusia ayat 10. Naung gabi parhala ni iwau sian kamay di bata kasih roh anak wau sian pakor di halu nai Efesus 2 ayat ini. Laus iba na domang alihog diba gabi apostel diba panuwiran diba evangelis diba muslim parmangan jala pangajari paturet-rehon akana baniai laho mamulahot tohonani paulihon daging ni Kristus. Efesus 4 ayat 1 sada 1 ayat 1 2. Sonio nakakapaboras ikon natomado unang merduahara unang sisukutua unang parpangomo siadalan naso taman sada Timoteus 2 ayat 2. Ia parubasi ikon harajaan bisa diburu-buru akal boto manggulot anak konna doh bagas nabi sada Timoteus 2 ayat 10. Ope hamuna hinaholongan naing takas boton nami burjuni rohamuna mangaraduti ulaun hasituoni dibaheni alusi hamuma nahusukunon tuhamu na perjolo na ulo do hamu mamarangehon parangen atama
dijuluni debata dohot dijuluni jolma paduahon naulu hamu majalo ulaun hasituaon songon nahu pajojor odeng tuhamu patuluhon naulu hamu mangaraduti sudi sian nasa roha dohot sian nasa gugomuna hobar tuhatan debata molo sadaro hamuna mangului jala marpadaton sudinai di jolo ni debata dohot di jolo ni dongat taon dok hamuma alusmu. Mau lihat tema rumah hamu. Surat pajakonon situa na pinasat tu situa tiarasi saragi sadarion na ditabalhon di hari Minggu 21 Februari 2021 di HGBP Sutoyo Resort Sutoyo sektor Uki sian rohamuna ma ulahamu nasa sibahenon muna songon natutuhani dada tujolma Kolose 3 ayat 20. Pinasahat hatane debata tu situa Marlin Marlenes Silalahi nama jalo tohonanna di hari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo Reso Sutoyo sektor Mayasari ompe ala nang hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang marnaloja hami 2 Korin 4 ayat sada. Saya diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite tod di porbadia, makalujahon ulan muna, sadarion na pinasahat di huria Tuhamu, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatane debata tu situa rumondang Iriani Sitorus di tinama jalo tohonan di hari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo sektor Perdatam. Auma di huton ganup na olo mangoloyau jala ia disiau disima dohot anak somaku pasangapon ni amaido ganup na mangoloyau Yohanes 12 ayat 26. Saya diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhiti-hiti tod di porbadia, makalujahon siulomuna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatane debata di situa hotua si tinagam pangihutan sialagan. Nama jalo tohonanna di hari Minggu 21 Februari 2021. Di HKBP Sutoyo sian sektor Kampung Makassar. Songonima di hamu. Sapala diri koti hamu partodion. Lului hamu mana tahu pauli-ulihon huriai. Asa adong hasurungan muna. Sada Korin 14 ayat 12. Hatane debata tu situa Johnny Sianipar. Nama jalo tohonanna dari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo sektor Perdatam. Mauleate hudok di namargogoi honau ima Kristus Yesus Tuhatai. Aide tong do ahaposan ubahen na dipabakit au gabi parhalado. Sada Timotius sada ayat 12.
Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhiti-hiti tod di porbadia, makalujahon siulom muna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani debata di situa Luther pergaulan munte. Nama jalo tohonanna di hari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo sektor Pondok Gede. Silopi do jujuron hasangapon di situa na wurju mangula hasituaon. Gumodang matu akka na mangulahon hata dohot poda. Sada Timotius 5 ayat 17. Hatani debata tu situa Ridwan Gultom, nama jalo tohonanna dari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo, sektor Uki. Unang sumurut ringgas nirohamuna, partod di nagirgir mahamu, oloi hamu matuhani. Rom 12 ayat 10 sada. Saya diparohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, marhite-hite tod di porbadia, maka burjuhon ulomuna, na pinasa Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani debata tu situa Sutrisno negara siaturi, nama jalo tohonan hasituan di hari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa. Haburjuhon ma paralowan haporsyao nadinggani takup mahanguluan saliling-liling na aitusi doho di jauh jala di parhatopot hodo panidangion nadinggan di jolo ni torop sitidangi. Sada Timotius 6 ayat 12. Hatani debata tu situa sahab simajuntak, nama jalo tohonan situa di hari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo sektor Cipinang Bali. Onpe hamu akadongaku na hinaholongan, marsi hohot jala somuba-uba mahamu, jala sumurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani, ay diboto hamudo, dang magapo halujomuna di bagasan Tuhani. Sada Korintus 15 ayat 58. Saya diparohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, marhiti-hiti tod di porbadia, maka lujahon siulamuna, na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Oh ya.
Noaing tabigima kor virtual sian paduan suara kantate harmonik. Ruas. Tuhan di bata amanami na di banua gijang, maulate marohanami tuho, alania sini roham di akadongan namion. Saya tabai maturohan nasida akasilon lehon nitod di perbadia. Asalam maroha jalan margogo nasida mangaraduti tohonan nasahat tu nasida. Asi maroham do disudi ruas ni huriamon. Asalam hot haporson nasida bi,
jalalam ture parangena sida mahutoko, sungguli marohanami, asa masih haholongan, unang adong si picangon dihami, asa lam rarat harajamu, jalan mermulia guarmu nabadiai. Amin. Hudul mahamu. Noaing sama hita tu acara mandok kata, na berjolo sian mewakili huria, ruas ni huria ima amata situa amata Siregar, Nixon Siregar, na baduon sian na mewakili sudi perhalado, ima amata situa si jabat, dot sahalak anon na mewakili sian situa na baru majalo tohonan. Partikion pinasaha matu hita, alai taparhase yang ma partikian na. Perjolo mata pasahat hamaletion nirohata tua mata padengan basai boi madaran do dinggan penabalan situa di bagasan sadarion nah hormati hami amang paditanami do sude amang do inanami parharado hagai pestoyo perjolo mah pasatami tu aka amanami do inanami nang majano tuhonan situa di bagasan sadarion selamat madi hamuna. Selamat melayani di HGBP Sutoyo. Jadi mulai sadarion ngadi jauh behamu situa. Di sude pangalaka do ulamuna dang bobe tanggal hasitoni. Maluju pahamu situa ina nama jo. Dang seturi munte silagan situan. Jadi yaranima kami sian ruas madokon tu hamu tu amanami do inanami nang majaro tohonan di tikion gabe pangulan na burju mamu gabe situ na burju mamu di huriata hagai pistoyo gabe dongan saulaon niaka situa na dong di huriata dongan saulaon niaka amang padita di hamu akka amanami situa na baru do inanami udang akka ide-ide na baru dong na bui menamuna tu huriat tahun na bui mengembangkan asa bui lebih bagus dope pelayanan tu akka tiki dan ro di utanami na jolo orang do digalari situ na burju memang macai burju di mana jadi pangiron nai pe tu hamu akka amanami do inanami sudi kebe situ na burju hamu tujuan narion jadi songonima hata sianau mewakili ruas do padon suara sian hakai bistoyo selenai hudok kaima selamat melayani mau lihat Moliate madi hita, moliate madi tu hatai nunga sahat itu pasu-pasu nakin pandabalon situa tidongan nami parhalado nai baru kami siat dongamu parhalado tung macela situ tu dorohan nami ala namar sangap ma tu hatainon lam tabba dongan nami parhalado tabba si halak tu lam tudinggan nama gereja Sutoyo Bainota tu songon idokon amang padita nakingani gudang do pihita marsiajar sampai sahat ulau tai tu nama tua hita duan marsiajar do dangadong nasikop alai marsitukul tukul mahita dan perlu kita membanggakan diri sudinai untuk kemuliaan Tuhan. Marilah kita bekerja sama saling membantu saling marsipai ngoting-ngotan asa marsangap goarni tuhatai di gereja HKBP Sutoyon ima harapan nami tu kita alhami parjolo dilantik jadi situa hamuna baru rap mahita dang nau malo hamisian hamu sama-sama dohita terus marsiajar paunehon gariat tahun asa marlas ni roha sudi ruasta di Sutoyon
marsanga ma guarni Tuhatai selamat melayani ma dihita dihamu sudi dengan nami parhalado na baru dilantik ditikon marsanga ma Tuhatai beti ma sidohono nami mulyati. Yang kami hormati Bapak Pendeta Kris Vandoli Harahap beserta Inang, Pendeta Lumban Raja beserta Inang, Pendeta Siahan beserta Inang, Pendeta Simbolon beserta Inang, dan Inang Pendeta Sri Dewi Buru Panjaitan beserta Amang, dan juga Amanami Inanami Parhalado HKBP Sutoyo, dan seluruh jemaat HKBP Sutoyo yang dikasihi Tuhan. Sudah sepantasnya lah kita memanjatkan puji dan syukur atas kasih dan pertolongan Tuhan. Kita diberikan kesehatan sehingga kita dapat beraktivitas dengan baik dan beribadah pada kebaktian minggu yang penuh sukacita ini. Kita juga patut memuji Tuhan karena hanya atas perkenanannya kami dapat menerima tahbisan situa di gereja HKBP Sutoyo yang kita cintai ini. Secara pribadi, menerima tahbisan sintua bagi saya adalah penegasan bahwa saya harus lebih siap memberikan hati, pikiran, dan waktu dalam melayani Tuhan dan jemaatnya. Di samping itu, penyematan ST di depan nama saya lebih pada menjaga standar moral yang lebih tinggi untuk ke depan agar dapat menjadi contoh di tengah-tengah jemaat. Izinkanlah saya berbagi pengalaman sewaktu kecil. Ibu saya selalu menasihati saya agar bersikap sebagai anak sintua dan menjaga nama baik Bapa sebagai seorang sintua. Secara khusus, kami ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya buat anggota jemaat HKBP Sutoyo di sektor kami masing-masing yang telah memilih kami dalam tugas pelayanan ini. Pada kesempatan ini, kami ingin sekali mengajak Amang Inang untuk ambil bagian dalam pelayanan di sektor kita masing-masing. Sebagaimana yang kita ketahui, panggilan memberitakan Injil dalam wujud menjadi surat Kristus adalah amanat agung Tuhan kita Yesus Kristus. Dalam gereja HKBP Sutoyo yang besar dengan jumlah jemaat 1.300 orang, kita mungkin tidak bisa ambil bagian dalam pelayanan dalam tritugas gereja, koinonia, marturia, dan juga diakonia. Di jemaat di sektor kita masing-masing lah kita dapat merasakannya dan dapat ambil bagian dalam ketiga tritugas gereja tersebut. Oleh karena itu, alangkah baiknya bila kita bisa saling mengenal dengan akrab, saling peduli, saling menguatkan, saling menasehati, saling mendoakan, dan antusias dalam pertangyangan di sektor kita masing-masing. Kami juga ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya pada Amang Pendeta Resort dan keempat pendeta fungsional lainnya yang telah membimbing dan membekali kami dengan penuh sukacita dan semangat dalam learning Sintua selama lebih kurang 1,5 sampai 2 tahun. Meskipun pelajaran tatap muka learning sempat terhenti karena kevakuman gereja akibat pandemi COVID-19, tapi pendeta terus mendorong agar kami tetap aktif dalam pelayanan di gereja kita dan di sektor. Kami juga ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya bagi sahabat Parhalado Amang Inang
Semenjak awal kami diperkenalkan menjadi calon sintua, kami merasakan keterbukaan dan persahabatan yang hangat. Amang Inang juga ikut membimbing kami dalam pelayanan di gereja kita ini. Kedepannya, marilah kita bersama-sama seia sekata memberikan pelayanan yang terbaik bagi gereja kita HKBP Sutoyo ini. Tentu saja tidak lupa kami menyampaikan terima kasih yang tulus buat keluarga kami yang mendukung pelayanan kami sejak menjadi calon sintua. Segera sesudah menjadi sintua hari ini, pelayanan kami akan lebih banyak. Oleh karena itu, kami pun mengharapkan Amang dan Inang untuk lebih memberikan pengertian yang besar dan dukungan yang lebih besar agar kami dapat menunaikan tugas-tugas kami sebagai seorang sintua. Sebelum yang terakhir, saya ingin mengajak 8 sahabatku yang menerima penahbisan sintua hari ini untuk lebih aktif dan semangat dalam pelayanan di sektor kita masing-masing dan juga di gereja kita ini. Sebagai ketua kelas, saya bangga akan semangat kita semua mengikuti learning sintua dengan berupaya keras hadir pada setiap learning kecuali karena halangan yang tak terhindarkan. Demikian pula dengan kehadiran kita mengikuti sermon Parhalado setiap minggunya. Saya pun melihat antusias kita dalam rupa-rupa pelayanan di gereja kita ini. Demikian pula yang tak kalah penting, pembauran dari diri kita dalam keluarga besar Parhalado HKBP Sutoyo. Marilah kita terus memberikan pelayanan terbaik di gereja kita ini. Terakhir, sebagai Parhoba Sintua yang baru ditahbiskan, kami sangat mengharapkan dukungan doa dari Amang Pendeta, Amang Parhalado, pun jemaat HKBP Sutoyo semua, agar kami dapat menjadi pelayan yang baik dan tetap setia dan nama Tuhan kita dipermuliakan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Oras. Hamuna manami nanami masuk mahita tu acara penutup di Bagasan Tikion di ibadah tam maret de mahita yang nomor 140 sada laos jongjong mahita saluhuna. Tatangnya konma pilihan nata papungon martangi yang mahita. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohon nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masyana nilohon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi up na hucus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom ritonga-tonga ni huriam, dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim, asalam hutada hami gudang ni silon lehon mitu hami, asalam gir-gir hamadok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinurbadia magwarmu, saya roma harajaunmu,
Saya saut malomoni roham di banua tuangaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarun hanguluan siapari. Sisa madosa nami. Songon panesa nami di dosa di dongan amar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Horas madihita saluhuna. Amanami na nami parhaladu isoma hita marbaris asarap marputo hita do nasida. Songonon soti kamang nga adong susunan untuk berfoto. Tolong majolo pelean kita pindahkan. Jadi sonari foto bersama nama jalo tohona doho padita. Langsung una mamerek kita jam 3 anon ibadah dohita. Foto